Prohowui zingkum 2026wui Sunday School class hi aja eina haophok haora. Chieina, amara Sunday School class khaleibing ranu, mavang ranu, avang ranu, atam thāda rākāmi khavai phaning ngasakdalei. Kala, ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra kaji hi yaruili chitheikhami lei. Shimkhur khani ajawui January kachāng hili rikhavai, oh, sorry, kathara shapsā khuikhavai ngarānpingaina. Tarik 21 aja January, ngathor pung 9 hili Aaron Kasangmoshi eina Themchungpi Vashiwui kathara shapsā khuira. Kala tarik kakhane thang 23 January 2026, ngathor pung 10:30 li Horchon Raikhan eina Rilakhok Tuitang aniwui kathara shapsā khuira. Shimkhur khanina saklāk eina yaruili kongsakkhangai vāna, card yaori kapai, pao shiri kapai, mashung chi chithākahai leisāpai, kha member saikorana kharā sāmira kho hi church li thāda announce sākhami hi official sārākha khuimilaga, rākatong miserlu seihā eina kaji hi saklāk eina member katongli rāzangkhavai khamahot kasāna, ningshilāk kahai. Proholi solu, solu, O Prohowui raobing, Proho mingli solu, arui eina thuida katang mavaila Proho mingli soranu, zimik kashok eina thuida katun eina tangda Prohowui mingli sochikatra. Ringkhui ngathor Varivarali ningkashi ngasot mingailāk eina, kala khorumkhavai rāzangkahai saikorali Khristawui mingli shānā khami eina ngasoda sokhami atam ngasālākranu kaji hi hāngngaida lei. Arui ngathor ithumli pao khamathā hi ishiwui khayāshi khamiya Pastor Reverend Zakle Kapingna mira, khuirāmira, haokaphok laa sāda KL number 41, 41 hi sāngarumsa, haokaphok seihā hi Huilungva Ngasaipam Khangana mira. Yarui saikorana nganingkāda KL number 41 hi choir na thānlaga sāmi sāsa. kathar khuirākhami eina ngasoda, zimiksho kathar, khaksui kathar, ning phaning kathar khuirākhami Vare Proho, nali ningshida mashun chikatda leishida lei. Sunday zimiksho ithumwui hapta tharuk, zimiksho tharuk thang, ithumli ot sālaga nana kashine zimiksho thang, Proho, hithāda kathara church li kharumkhavai nana khuirākhami vang ningshiya da mashun chikatda leishida lei. Kasā Akhavā Varivara, hapta hi alungli ithumwui ning kakhanang kachungkha samphangkahai, kala kakhanang kachot, mikumowui ot mangā saikorali ngachonmihaoda ningkashi ngasotmida khalei, kala rārāda khalei ot mangā hi Proho ngachonmikhavai da arui ngathor nawui kathara church li, nawui pheichinli ithumna khuirāda khalei saikora hi Proho nana khuimilu. Khipākhali mayangkhailākla, makhalamilākla khuimilu da seihā sāda leiko. Kala Sunday zimiksho hi khangachā church li vāphalunga da rāda khalei miphabing saikoralila wuklung ringpam ngachei ngasakmilu. Kathara church li Jishu Khristali khorumda, iwui morei tharmikhavai, iwui kachot kachāng vātākhavai, iwui manglā siringli shikhavai khokharumna kaji chi phaningkhui ngasakmida, arui pung atam hi ngachei kakhui, manglā khamathān zimikshola atamla ngasāngasakmilu da iwui vangla seihā sāda hoda lei. Kala arui khorumki kajiwui program li nawui sekyarli ithum saikorana Proho Varivara manglā mathānmikhavai, siruk khuingarumkida khaleiya mi saikorali nawui manglā kathara kahor chi kaprāmida Proho nana shichinmilu da iwui vang seihā sāda hoda lei. Kala nawui yaokahomana nawui kathara tui pheingarumkida khalei alung hili awui morchai, wuklung ringpam saikora nana sāmathāmilu. Kala nganāmikida khalei rāzangkahai ithum saikoralila wuklung ngachei kakhuiya sāngasakmida, mathālāk eina nganākhuilaga pheikar akha karkakhui atamla ngasāngasakmilu da iwui vangla seihā sāda hoda leiya. Arui pung atam saikora hi napāngli horsangda leiya, nana lumashanmida khuimilu. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Kapha chimang laise. I hili leiriko. Nathumwui vang, nawui vang. Nathum, ithum hili leiriko. Nawui vang. Ningshinai. Ini preikhani, iniwui shimkhurli nathumna leishikhani, seihā sākhani, katom khami. Ithum theilāko, machukhuiko jo, USA li zatda. Pālāk eina shimkhurli vāsamphangda. Nao khani, ara nao khanila rāhumsangda. Nao khani vāhumsangda haoda. Ishi songhaila orshi, naola, paisho ni, naola, khane kaho, Rachel, kaping jine. Rachel hi achon, or michon, or shimshi, ayi, wui middle, aming khuida middle name sāngasakko. Rachel ya. Chieina ishi hili ungshap kazāva shi, Rinmachuiya eina Sophia wui naola kharar khani, Nina. Ashi Honduras, Latin American, Spanish longwui ngaoda Nina hohai, Nina khala. Chi seihā ming ne, ishi preiva theihai ta. Nina Karin, Karin purpose, kaping chi. Adada, ani khiwui ming hāngkhami ko, mi ara ringra chishat. Mayarnao mati shanao. Nathumna seihā sāmi ngaila. Ithum ishi shimkhur song, song na pu ni shi ngai jo. Ara he mi soda ishi seihā sā, dan khuikasā, prayer points leida lei, na zāmi vangla seihā sāmira, kala shimkhur sokhami samkaphang shimkhurbing vangla seihā sāmira. Kachi marārangakha, rimeithuida Chili thāda aja Child Evangelism Fellowship India wui, North East wui Director, Sanwi Daimei, and North East India wui Director na. Will you please stand up? Sanwi, where are you? Oh, down there. You should have come up here. And now just keep on standing. Can you guys come and sit here, all of you? If that's okay. And Ajong, the Director, Shillong Branch na. Chieina kakathumali Lina, staff, Shillong Branch na. Chieina Daha, Director, Dehradun. Okay, and then Singh Singh, local staff, Shillong Branch. Athum phangā hi, ishi Children Director wui ngasotaobingli khare lunghaire, ishi Sunday School ojābingli Teaching Children Effectively kaji course chi khuimi jibo. Phangā thang jino. Intensive sālaga khuimi, ishi ojābing tarākha tamkhuihaowa ho. Ningshishiya, we really appreciate your service, your ministry to our church. And we hope that in God's time, you will come back again for level 2. Okay? Thank you all so very much. Thank you. Ishi ojābingla ningshina ho, oyona thanglaga ojā mathālāk participate sāmikahai. Athum aja zatura maraikahaina, seihā kasā ithum ning ni ro jo, seihā sāmisei. Chieina ishi nathum yangkākha ishi Yahong John Mary, paming John lei to, a hi mission trip vāhai ho. Ali ngasolaga ishi youth bingla zang, kachungkha youth na, shanao kathum, mayarnao, azang ringda, deacon, breaker, zanglaga vāhai ho. Seihā sāmisei, thāda phangā thang no. Chieina thācham daramaina, vāsāki kaji, Varivarāwui paokaphā chi vāshoklaga, chingri, Varivarāna thānmikhavai seihā sāmisei. Seihā sāsei ina, thāda sāhaora, wuklung eina, ni khangarumlo. Seihā sāsei. Sokhamiya, reikhamataiya, lukhamashan leikashi makhavā kasā Avā Varivarā, ningshishihai. Ini preigaharni, iniwui shimkhurli hikathāthā church, Manipur Baptist Convention wui Avā Church li yaokahoma ishi shimkhur sākhavai Proho nana pamkhami, chipamkhami ningshi. Members bingna khaung khangateiteinala rākatomlaga, ishi church member zanglaga, katom theileilei nawui kharing kathara tui tamchitheikahai chili, yada mayada, seihā sākahaina, ot sākahaina, apong ani anang kachungkha eina katomkhamiwui vang Varivarā ningshiko. Athumna hithāda katom katheiwui vang aja hithāda ili preigaharni shimkhur leida khalei ko. Ningshi, Varivarā nawui ningyāng kawui sokhami athum avāvawui tungli tāshungmilāko, Proho. Kha ngasoda aja zimiksho shimkhur, church member shimkhur akhali Varivarā nana somida, gari mathuisangda, Proho, nawui sokhami samkaphangna, nawui eina kharāna kaji shānkhuilaga ningkashi mida lei. Wuklung eina, ning eina ningkashi khami eina ngasoda sinā lupāla chigatda lei ko, ningkashi azak sāra. Shimkhurwui tungli Varivarā nawui sokhami mataimeikhar da tārormilu. Gari chilila Varivarā nana somida akap akai makang ngasakmilu. Kala kashi hapkakhano saikorawui eina makārmilu. Shongfali zatlaga Hanjabumli vāshoihaowa kajila mashokngasakmila. Kalo. Yai ngasoda Varivara gari kathao. Ithum saikora. Gari leida khalei saikora. Taxi driver bingla, khangateitei gari kahak kathaobingla, Varivara ithumli chekchitlāk eina, nawui sokhami shānkhuilaga ithum ning mazinglāk eina, ning sāyinglāk eina ithum gari thaoserki. Kala kashap kaphungwui eina makarmi. Yana ngasoda kasā Varivara, arui ngathor atam pung hitharan, Proho, khanang kazāda khaleiya ithumwui leikashiya members bing, ishi church li ngarumsak khaleiya members kachiwui vang seihā sāko, khanang kazāda khaleibing, ithum thāda marākāramda khaleibing, khanang kazā sālala, Proho Jishu Khristawui khamili khorumlākra da ngashailala, chotlala rākāda khalei saikorali, Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Khanong khareiya Proho Jishu, nawui kharai pāng chi kazingramwui eina tangdamida nana sāsāmida kharai samphang ngasakmilu. Nawui ming tekmatei vailu. Athumli ngahānmida khalei, sheba sāmida khalei doctor bing, shimkhur, nurse bing luno, somilu Proho. Ningsanglāk eina, lungtumlāk eina ngahāshap khavai. Athumna ari arai mangda khalei, shaida khalei, kapsangda khalei saikoralila, zāda khalei kashak kazā saikoralila, Varivara nana somida, Proho, athumwui phasā kakhanang kakazā raikhavai ngasāranu. Ayarli ngahāzatda khaleibinglila Varivara nana somilu. Sinā lupāla mavātngasakmilu. Darkar kasā saikora nana khangarānmilu. He Avā Varivara, kumthar nana khuirākhami eina ngasoda, ithum wuklung kathar, ning kathar eina ara nali khorumkhavai, otram ngathakhavai, ithum avavali kala ishi Tangkhul Vareshibing, kathāna kashura saikorali Varivara nana somilu. Nawui manglāna thānkhami, chizukhami, tamchitheikhami, ngakuikhamiwui athishurda ithum okthuiki thang kachida kasomilu. Matailāk eina, Proho, Tangkhulwui mirin kathāda leili nana theiko. Vareshi khokkha masāmana. Yur chilala khokkha masāmako. Nagalim for Christ jilaga church la kai, yur la kai. Proho, kapheomilu, khalumashanmilu, kachiphomilu. Khokkha sākhavai apong chi namhānga. Manglāna thānkhami, ngakuikhami chili yada shurkashapa yur ngasākhavai, kathāna kashura, church wui kathāna kashura runo, yurwui kathāna kashura runo, saikorali ithum ningkayāng kasāda Khrista huikhamiya, Khrista ithumwui pangshapna, Khrista ithumli ngachammiki kachina, kuikazāda khalei hili ithumli chingri haikhavai khuirākhamiya pangshap khaleina da hamsanglaga Khristali yangkāda kharinga miyur avava ngasāki. Arui rāshungda ithumwui kathāna Avā T.H. Muivahwui vang Varivara nali ningshi. Ali ngaremlaga otsak phungda khaleiya preiva zangda Naga yurwui kathānabing saikorawui vang ningshi. Phasā manglā, yāng, shimkhur dothailaga chikatlaga Nagawui thotchan nganingkhuimi kahaiya athum saikorawui vang ningshi. Varivara somilu. Athumna yaosang kahai, athumna chikat kahai atam mirin saikora aremma mangasāngasakmilu. Mei, mungshung mavāshungda lei, lui mangāli makakshung lei. Kha Khristali khamayā, Khristawui vang ithum okthuira da khamayā. Nagalim hi Khrista nawuina da khamayāwui, nawui ningyāng khawui sokhami chi, lumashan khami chi, khalei michinglu da Prohona ringkaoda seihā kasāna. Chieina ngasoda Varivara, ishi church wui yāhom chonmena thānlaga, zingsho song Varivara nawui paokaphā khung 81 program li nawui paokaphā vāhāshok khavai zatkahai mission, Proho, nana ungshung vāshungda, athei mathei ngasakmida, thānmida, yangmida, Proho, sokhami, kakhalat khalei mission trip ngasāngasakmilu. Okathui kala shikapai hapkakhano saikorawui eina makārmida chingri vari nana thānungmilu da ithum saikorana Proho nali ringkaoda seihā kasāna. Chieina ngasoda Varivara, nali ningshi. We thank you, Lord, for the director, Sanwi Damai, Children Evangelism Fellowship of India, North East Director, and his colleagues, Adani, Adaha, and others who have come all the way to train our Sunday school teachers. Lord, we pray that you'll continue to bless them and watch over them and use them effectively in training the Sunday school teachers around India. They are very busy. They have a lot to do. So we pray that you'll bless them with good health. You will provide for them for all their needs. Grant them wisdom, discernment, and the strength, physical and spiritual strength, even emotional strength that they need to travel and serve the Lord Jesus in reaching out to the children. Those children who have a special place in the heart of our Lord Jesus. We pray for your blessings upon all of them. And even as they travel back today to their destinations, we pray that you will take them safely. Bless them. May your hedge of protection be around them always. Ningshinaira Varivara. Atam kachida nana ithumwui khangakao, ithumwui kapo shākhamiwui vang, hāngkākhamiwui vang, ithumna pokahai ngakaohai saikora hi Proho, nawui kaphaning eina vaimilu. Kala nawui atam kachā athishurda ngahānkāmilu. Saikora ithumli ngatangkhami, chingri kahai awunga, Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Arui ngathor hi special number leilei. Special number hi Kuira Ningthemreli khangna mira. Chiwui thili Bible pāmi hi Kuilungva Tisembi Lungthao. Athumna rākhuiranu. Check, check, check. Aja rāzangkahai yarui saikorali hello. Iwui aming Nemthem Rikang hoi, laga aja ina laa khongmi kaji hi, You Say by Lauren Daigle hoi. Kathara tui pāngsa. Matthew chapter 5, verses 1 to 12. The Tuishita, Matthew chapter 5, verses 1 to 12. Tuiwuina kaphungli tamkachithei tui. Mi kachung chi theilaga Jishuna kaphung akhali kai, kala ana pamkazang eina awui sākhangathabing awui ngalemli rāpamsera, ana tui yirphokta athumli tamchitheida hānga. Manglāli kachāngbing chi sokmina, khikhala jila kazing wungram chi athumwuina. Chapkhangachābing chi sokmina, khikhala jila athumli Varena ringphāngasakra. Khanimabing chi sokmina, khikhala jila athumla okathui chi mathunkhuira. Khamashung khangarongwui vang kathai rikachangbing sokmina, khikhala jila athumli ningyāng ungngasakra. Lumashan katharbing chi sokmina, khikhala jila athumla lukhamashan samphangra. Wuklung tharzari kahaibing chi sokmina, khikhala jila athumla Vareli theira. Chivihai khavai kasābing chi sokmina, khikhala jila athumli Varewui naongarā hora. Khamashung khangarongwui vang rekkharek kahaibing chi sokmina, khikhala jila kazing wungram chi athumwui ngasāra. Iwui vang eina mibingna milamda khamashap, rekkharek kala phenphaphada morei chiphun kahaibing nathum sokmina, mathānlu, kala ringphālu, khikhala jila kazingramli nathumwui sāman haklāka. Kaja hikathāwui vang eina nathumli rida leikasā marānbinglila rekkhareksa. Hi Varewui tui. Hangtut lali, scale number 368 hi choir na anya kaya saikora kya shi ni na kasāse, laga pastor na atam chi kumbi. Vareli nana masong heklāk eina sākhuilaga, nawui sāpaira da mathālāk eina retsangmi kahai mirin shim kaho, moreili pongluida shoihai sālala, morei sāhai sālala, rātunghai sālala, nawui naoho naoto, Proho Jishu Khristali nana chihorāmida ithumli khangmathot khami, mathuk khangasak, khuikhui khami saikora chimang ningshi. Arui ngathorla Proho, ithumli ngatangkhami Proho Jishu Khristawui mingli khorumkhavai ithum rāzanghaira. Khangazana ili nawui sāpaira. Manglāwui pangshap eina matuiki kaji kho, shākhi sāki kaji kho. Nganākida khalei ithum saikorala manglāwui khanā wuklung ningaina, nganākhuida, phaptākhuida, khalui zākhuida ringshap khavai kasom, naming tekmateikhavai Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. To, pamsanglo. Arui ithumli mathālāk kahai music, special number, talent eina, Themrei Khokhem, Ningthemrei Likham, Ningthemrei Likham da, hi awo, Ningthemrei Likham. Church khararnaobing, chālakha, Hungpung Baptist Church li ojāla vāsā, pastor la sālaga, Hungpung Church li ali Varivarana shichinlaga, Hungpung 43 rahik samphangda. Rahikneva ithumwui first lady pastor, awo N K Shimrayna rahiknei chi thotchāng ko. Arui kayākha ma, ava awona haimikahai pheichong, Shimrui kan, ara masābingna ara thuikasing. Varewui somi sāshungranu, naomayara ningshiranu. Athang Bible pāmeidana, ngasai pam, mathālāk eina pāmeira, verse 12. Kha verse akhamangli ringlaga ithum Varewui kharing kathara tui hi nganākhuisa. Proho Jishu Khristana ithumli awui sākhangathabing kala mi kachungkhali tamkachithei Beatitude, Varewui sokhamiwui makum, Varivarana, Proho Jishu Khristana awui thi kashura, Khristawui manga eina Varivarawui nao rāsākahaibingli ringngasak khangai kakahaowa makumbing chishat ithumna pāngmairo. Aja akhali ringsa. Sunday chishat ithum machukpārungra. Sunday ngathor chishat. Maron maron eina aja eina haophok kahaina. Kum kathar kharā eina soda ithum seihā sāmingaroklaga kachangkhat Khristawui thi kashura avava sāda ithum thuivālusa, ringlusa. Aja, arui atamli, nali ringkaphā, nali ringphāngasakki kaji ot chishat hānglu jishi je, polu jishi je, kaji lo. Vareli pomi ji, Varena miki ji ko. Na khi pokhuilu? Chapkhang ngachā, manglāli kachāng, manglā kachāng. Malung khaning, kathai kachāng. Wuklung tharzari kahai, chingri khavai kasā, kala rikakharek mirinli kharing, katamkhuirala, oporala. If you were to name eight things that would make you happy, and God gives you the chance to choose eight of them, would you choose poor in the spirit, mourning, meekness, hunger and thirst, being merciful, pure in heart, being a peacemaker, or experiencing persecution? Do you think these eight things would make you happy? Jesus thinks so. Jesus said, "Yes, these eight things will make you happy and you will be blessed." Kha ithum okathui, wena phaningakha, ach, ningsei, jilapai ko. Arui makhun, asak avāt, kazing wuramnaowui asak avāt chi shatmira je, okathui eina machunama. Those eight beatitudes are not compatible with the world. So we may say, "No, they won't make me happy, they won't make us happy." You may say that. But antithesis to that, ara chiwui opposite eina yangsa jiakha, acham aram langkaso, pleasure seeking, no? Pride, pleasure seeking, phasāwui kaphā kaphā, aggressiveness, thokro, sākashi pangshap eina, mili thumlung zao, no? Acham aram compromising, khamashung, khangarongli manganingshi kahai. Mina yanglaga, uchipaya khamashungla kahāngda, khanguila kahāngda, jila. Impurity, makathar mirin, wuklung eina, otsak eina, tuitui eina, cruelty, sākashi, miwui kachot kachāng matheikhami, mashun makui makhalei da, kala yangkakharing mirin. Ina dictionary yangakha, Osowui dictionary li, yangkhamazing, kala zangngai. Kaji yangkakharing, kathāda, hatred, hatred. Hi kathāda hina, ringphā sakla, yong tui sakla ko. Not at all. Ringphā, maringphā sakla. Varena maningchāng chāng maramna chi. Chieina, ithum saikora, Vareshinao sāda haoda, chishat mikahai, Proho Jishu Khristana kakahao Varena ringngasakngai mirin, asak avāt hi, hina ringphākhavai, akachanga okathuili ringda leilakha, ringphākhavaiwui apong, theikhang. Ithum thuklungsa. Seihā kasā eina ithum nganāngarumsa, laga tamngarumsa. Ila hipākha kachungkha ili kasat jino. Iwui khavāt kachungkha lei ji. I khalatta tongmaino. Benefit jino. Preparing this, reading this have helped me a lot. So these eight Beatitudes, let us study together in the coming weeks. It will take only 8 weeks, eight Sundays. Jishu Khristana hāngkahai, manglā kachāngbing sokhami. Kaji chi. Humility, hi kahāng. ngahuili kahai, humility. Hiya malung khaning darāva kha humility kajiva hiva, khikhala jiakha accurate assessment of self according to God's will. Li hānga jiakha. Tātsak eina na hi kachangkhat Varivarana retsangmi kahai lungli na khipākhala da na zatda, Vareshi kasā, Christianism kahai kasā. Chiko, chieina chiva being honest. So, humility enables you to be honest about yourself. Yourself. Na khipākhala kaji ngahuili kahai. Wuklung eina kashok manglāna chitheikhami. Phongkhami nali, na khalattali phongkhami chi chitheilaga khami mirin ko, Vareshi kasā. Chi. Chithāda ringngai kachi, ringkaphā chi chili khalei no. Varivarawui sokhami, athum so, Varewui sokhami chi. China. Kashāng kharei hi muiya da mahāngmana Jishu. Sinā lupā lam hi ithum Vareshi kasā Varivarana shichin ngasakhai pong kashāngabingna shichinpai. Muida shichinpai. Mima, ithumli successful sālāk kahai Varivarana somida, yang, pangshapla sinā lupā lamla ngarumsangmida kharing mirin chi, i khalattawui vangla sāpai, Varivarawui vangla sāpai, ithum jung kharing mila. Kala kachāng khangai kharing chitharan, kachāng khangai mirin chila, i hi makhamashung mirin ringaipai da. Ishi Y. Shaiza, also Chief Minister sāsā, hānghaiya lungku. Asmi hi chāmai kapiphao, kaji chi. Kachāmao da kapiphao kaji lam lei ho. Kachāmao kachungkha varung khungngaila, kashungla Vareshi sālei. Kachithāda shokpai. Ithum pheisā hi, mi kachungkha phapda, us pheisā hi maphākho, maphākho, no, no, no. Pheisā phālāka. Money is good, but the love of money is not good. Pheisāna nali yuai maphāmana. Kha pheisāli nana akhavā sāda maphāmana. China chi, Jishuna hāngda leiva, pangshapla, kashāng kharela, hai kha, manglāna nali control sāda khalei, na khipā, Varivarawui miktāli, kaji theilaga ringwo jino. Varivarana kapangkhui kahai, manglāna ngarummida, pangshap shoklāk eina shichin kachungkha mi kongkhui kahai mako. Naosoida. Khararchan sā, chungshokngai ko. Chi yanglaga wukhananglāka. Vareshi, thālāk eina, Bible li pāda, example sāda Samson. Mima, Varivarana haphalāk eina Judges 16 wui khararchan chi pāda, Delilah wui chi pāda, athei jida. Kha ana sole, awui sāngai chi sole, awui ningchāng sāthuihaole. Chieina Varivara ya. Yangkashe Philistines bing kharā chitharan, thuida mathuk chitharan, ana kharewui Varivarawui pangshap chieina sāra da, kasā chitharan, pangshap shokra. Delilah wui khaishang chi, ani, athukya. Maikashi. Varivarana kapangkhui kahai ithumbing, kathāda ringra? Chieina manglā, manglā kachāngbing sokhamina. Kala manglā kachāngbing chi khi, jiakha i Varivara mazangla, Khrista mazangla, iva khikha masārarmana da khanyao. Without Christ, I am nothing. But with Christ, I have meaning and purpose in my life. With Christ, Christ in me, I have victory, I have strength. You know, Samson chi ngalāhaowa. Arom thot, kathem thangkhamei kashak ngalei, Vareshi sāhai kachungkha, chi ngalāhaira, iwui sāshap pangshap chili chihānlaga ringhai lo. Chieina ithum Varivarāwui miktāli ringkaphā mirin chi ringsa jida. Ya, iva khikha maning ko. Varivarāna samphangkhuikhami ko. Na mazanglaga, Khrista nana mazanglaga, nana masomi jida, ya chi ringphāda. I nawui sāvai ke, nawui sāvai yo. To, horkasang, khamayā mirin chi kharing chida, Varivarāwui matakhak kahai sokhami, lumashankhami kachungkha samphangda ko. I hi, iwui mirin kachungkha i shāmi. Mi eina morei kasā. Tui matuilaga otsak eina. Kha Varivarāwui sokhami, lumashankhami, Varewui sohmet. Awo, YKshimli grace, grace. Chi, Tangkhul rena, Varewui sohmet, chang. I morei pungpungna, Varivarāna pheokhami sohmet. I experience haowa. I kashao, iwui experience share sā. Varivarāna, the poor in spirit. Ya, iva khikha maning ko. Iwui einala, i khikha malei ko, Varivarā, na ko, Proho Jishu, na ko, ali hāngchānlaga, iwui khamazan chi i theilaga, Varivarāwui sāshap chi, chiva chi shānkhuilaga, ningshailaga, kharing chi, chi Varivarāwui ringphālo. Kala chiva kathāda thei, khalatta thei. Awui ithumli danger sāmei chi, i matheila theikha. Mahāngsangmei. Nguiya i manguimana chi. Nguiya da nguiya mi le. Mahāngsang yang. Maleilo. Ina chāngai jito. Ina sāra. Ina muli zāda zangda kha chi, Vareshi zang maning ko. Humility is, other way, humility enables you to be honest about yourself. Chi poor in spirit. Manglā kachāng chi. Chiva wuhuili gai. Na khalatta theilaga Varivarāwui miktāli i khamazanna. Iwui phasā kashak hila chila kachungkha lei, kha i Varivarāli, Khristali kazangwui vang i significance khaleina, kathar khaleina, khaleina. Mirin chi. Dong. Ichichā khalatta, Varivarāli yangkālaga iwui khamazan, iwui mungshung makshung chi theilaga mayālaga kharing, problem sāsa. Manglā thānkhami. Huikhami, makuikhami. Ning okthuisa. Akhane, manglāli kachāng ithumli. Humility. Wuhuili. China, humility impels you to commit your full potential to God. Na wuhuili kahai chi. China nali, Varivarāli nali, Varivarāna somida mikahai talent pai, kashāng khalei pai. Saikora chi, ali horsanglaga. Tongkori horsanglaga, ali theilaga khami chi. Masāngaila masā. Khamashung chi. William Barclay, theologian, Scottish theologian, New Testament. Ada Daily Bible Study da commentary volume kachungkha mi. No, ithum preacher bing shi. Na, wana hāngngai lei, William Barclay na hāngngai. Blessed are the poor in spirit means blessed are those who have realized their own helplessness. and who have placed their complete trust in the Lord. Manglāli kachāmbing chiya, poor in the spirit, huili kahaibing, athum chiva, i hi makathukana da shānkhuilaga, Varivarali iwui wuklung ningyāng tongtingda, khangailai saikora khosanglaga khalei. Hithāda i zangda khanganei. Hithāda sākahai chitharan, ithum otli akachang masāmana. Otli khangashik chi mapākahailaga, Varivarali ningshāhaowa. Nawui sāshap pangshap chi, nana, ina sāra machi. Kha Varivara nawui sāshap pangshap china i sāda. Paulna kahāng chi, "I can do all things through Christ who strengthens me." I pangshap sākapao Jishu Khristawui mangā eina i ot sāshapsera. Galatians 2:20, life verse, Paulwui shākhi. "I have been crucified with Christ. Christ lives in me. The life I live now, I live by faith in the Son of God who loves me, who loved me and gave himself up for me." Oh. Khristana khaleiya mirin chi. Ithumna John 6 li khararchan pālei. Jishuna tamkachithei, ali kashungli kachungkha rāthaihaoda. Athumli phāzāda naoda thaihaoda mizāhaosa kahaina. Manganāsā, athum soimila. Chili naoshinao akhana, mayarnao naoshinao akhana, loaf khamui khangā, khai khani, khararchan shai. Awui vang phungzangda. Ala chi sāsāla mathorpai da. Niva. Chi Andrewna thei. Khuirāmi, ai, iwui hi rao. Andrewna, mi haoli hi shihawai, mi chingvāra, lāngra. Mi chap chi jong. Kha Jishuna, nao chiwui khamui phangā, khai khani chi khuilaga Varivarali sokhami porlaga seihā sālaga theihaoda tharan, khamui phangā khai khani chi, mi thingmali mizālaga, Luke 12 katai. Jishuna chihānna, waste masāpaimana kho, kashak kasā waste masāpaimana kho, Jishuna tamchithei kho. Nung kashak kasā waste masāpai, kha point hili hāngda khalei hi. Nao chiwui, naoshinao chiwui kashak kasā chi. Kateonao kashak kasā chi. Jishuna mayākhangasak, Varivarana mayākhangasak. Khikha makhaning kathā chi. Ithumna mathei, ina church li lupā 10, Pettigrew vang miki, Pettigrew Memorial Hall project li, khi sāpai ni lena. Kumninglo. Ai, ya, khi, ithumli leilāk ya, ina khi sāda, ai, i sāda. Vareshi khoilo. Aja kum theological college mangā vāra kahai zatda lei. Darkar sāda lei. Boys hostel, girls hostel semkhavai ngalei, no? Iwui lupā shāmai, ishi ma, ai, kum, kum, machisei. Ishi church wui project, association wui project sākahai chungmeilui, lupā chi, Varivarana mayāngasak ishi. Ina hi hāngchine. Premarital counseling tukhuida, lamik chi ai ni na. Tithe khami pongli. Ishi church chi, regular tithers bing hi 30% lei. Chithāda kachungkha hāngngai ko, makakashapta. Porikha kashile, 30% hi pass sā, ojā zungzangde. Failing grade. Kha, ina hāngngai hi mo. Varivarana Malachi 3:10 li shimi rai. Iwui shim, iwui shimli khuiunglu. Ina somida, kazingram khamong shoda, sokhami, kazing khona program mi chila, chi experience sāda mi ishi church. Ishi church, chung sāda. Mission work, staff khanganao. Woodland Baptist Memorial Hall, youth camp, children camp, VBS pheisā kapai, ho? Kapai maningda. Kha ina hāngda lei hi point va. Mi thumrāda 30% members thingkhani shākha. Chi kakai shila. Wui chai 30% na ningtonglāk eina Varivarāwui mahāng manāda khami chi Varivarāna somida mayāngasaklo. Pangshap shokngasaklo. Ishi Pungro Baptist Church hi 100% na thāki shi thālo. Ot kayākha sāshaplo. Chieina ina aja challenge sāngai. Ithumwui phasā manglā yāng pangshap atam, talent Varivarāna mikahai, sinā lupā Khristawui vang sāsa. Teowang mi. Ana sālai mi. Chieina nawui sāshap pangshap saikora chi Varivarāli horsangdai. I chiva chi kahai Khristali, Khristawui sākashap pangshap ningshap. Yacho shuruk. Chieina Varivarāli wuklung ningyāng tongda horsanghaida kharing china phāmeithui matāmeithui ko. Chi ava fail sārāmana. God never fails. So whatever we have, the talent He has given to us, the wealth, whatever He has given to us, time, whatever, let us give it all to God. Bring to Him. And He will. He will use us rightly for His glory. Yeah, kakathumali. Humility prepares you to be filled with the Holy Spirit. Humility. Mahuimi kahai manglāli kachāng mirin chi. I khalatta iwui makashap chithei, Varivarāli hāngsangda kharing mirin china, nali khi rāna, manglāna, nali rāchipemlaga, kazing wungra promote sākhavai, shichinkhavai Varivarāna awui sāpai khavai, manglāna rāchipem. Chi information. Manglāli chihānda, chihānda. Manglā kachānda. Kasak khami, chizu khami, tamchithei khami, thang khami, ngakui khami, athishurda. Langkaso. Ilakna, kachi, Vareshi phungna lei ko. Manglā mazang ko. Langso haili. I khipākhala Varivarāwui tali matheila kharing Varivarāna mashichinpaimana. Apong Varivarāwui. Varivarāna mashichingasakngaiya mi ajiva, a khalatta. Awui sāngai sālaga, matuikhangai matuilaga, kharing mirin. Varivarāna yāng, chi manglā mazang. Chieina ithum atam kachida Varivarāli hāngsanglaga, manglā ili ngarumkhami, ngayurkhami, thangkhami, tamchitheikhami, chizu khami, chili ningshailaga. Chiva, nana masāngaila sāko, sāki jiko. Nao ithum, Varivarāna sāro chi masāngai tu khairi yang, masāpai. Varena sāro chi chiva, na sāki ji. Ithumwui Varivarā hi khameno, kachon khalei, ungkashung, mavākashung saikora chi, ili chihānhaiakha, ili horsangaiakha, ina ngachonmira. Vareshiva manglā mazang, Vareshi masāpai. Manglā Katharwui pangshap eina, na i awui vang sheba sāki jiko. Ava avā sālaga, naongarālu, choir city pamda leilu. ojā kasālu, leikhalona lu. Khipā khipālu, na Vareshina jiakha, manglā mazang. Ot masāpai. Manglāna thānkhami, pangshap khami. Mazang. Varivarana ningyāng ungmi chi. Kakhalat khalei mi chi maripai ko. Ithum masākashap kachungkha lei, chitharan Varivarawui, nathumwui mungkashung vākashungwui saikora ili po. Ina mira. Manglā kathara ina mira. Jishuna tamchithei kharā, no? Luke 11:11 to 13 chili, ithumna pāsālāk kharā chā. No? Ana hāngchithei kharā. Sākhangatha̱bing ithumli kahāng. Nathum avāva, nanaona kahai pokha pharingna. Haru pokha saithatmila se. Ha. Nathum kaphā. Tingana da naongarāna kapo chi horzatmi ko. Thākha nawui avā, nali sākakhuiya Proho ina, nana kapo chitharan, na kakhalat khalei mirin chili va ina manglā kathara rai sāsāmi, manglāwui rai sāsāmi, manglā. Manglā kathara, pangshap, pangshap kajiva. Hāngda khalei va ithum Vareshi, Khristawui sākahai manglā kathara, mazangla, ithum maripai, mothipai. Chieina manglā kachāmabing chiva kachangkhat manglā kachāma kathei ro, ithumna chi, ithum katonga. Rang, ina champion, achi manglā kazang lei, manglā kashap kazing lei. Rang somre, chi kongri ni, rang tami cha. Chieina manglā kachāma ithum. Humility, huiki kahai mirin chi khami. Manglāna chipemmihaoda, manglāwui pangshap, asak avā eina ringhaoda, na ringkathā pao chi khalei. Mamalailāk haisa. Mamalailāk haisa. Manglāli kachāng, huiki kahai ithumli. Ithum khalatta, i khipākhala Khristawui pheichingli theila okthuisa. Mahuili eina. Kala ili manglā ngasokhamiwui pangshap, mayurkhamiwui pangshap eina ringsa. I khalattawui, na khalattawui sāshap pangshap chi machihānsa. Atam kachida Varivarali ningshailaga, awui sāshap pangshap chi chihānda, manglāna. Wuklung ningyāng tongthuida nawui sāshap pangshap chilāng pānglu, Varivarali mihailaga, pangshap hailaga khalei. Ningsei. Aja kong, kachāng khare eina haophok. Arui, shini va kharu kong. Aja khare chi ithum chungngai. Varivarali ningsomilu. Bible verse akha ithum pālumsa. Psalm 127 verse 1. Laa 127 wui 1 chang hai. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand to watch in vain. Prohona shim chi masāmiakha, shim kasābing chiwui lan aremana. Prohona keinung chi mamayonmiakha, keinung khamayonna china mayon thāhailala aremana. Ithum mirinli Khristawui manga eina Varivarawui naongarā sākahai ithum sākahai, Varivarali hāngsangmi. Awui Manglā Katharana ithumli thānmilaga, chizamilaga, kachunmilaga, kharinga mirin chila, ye, machila, ithum mirin kharinga. saikorali ringkashi. Aruithor paokaphā mathālāk eina mizākahai pastor li ningshilāk haira, ali kala awui shimkhur, awui ministry mangā khavā sokhami sālākranu. Kachigat laali KL number 285, oh, sorry, kachigat laali 319, 319 hi sāngarumsei, kachigat seihā hi Kuira Themreichan kapai won sāmira. Choir na sāmira. Saikorana Varivarali khayākshi eina nganingda seihā sāsa. Seihā sāsa. Masotla khayāla khuikhamiya ithum saikorali kasā Akhava Varivara, 2025 kānthui ngasaklaga, 2026 pheira karsang khangasak eina ngasoda, 2026 wui kakathuma March zimiksho samphang khangasakva Varivara nali ningshila mararmana. Varivara, kakathuma March zimiksho hili narao ithumna ngazanlāk sālala Varivara, na sāmi vāmi kahai saikora shānkhuilaga, Varivara nali ningtonglāk eina rāchigatda khalei saikora Varivara nana khakhuimilu. Kachichāwui khao eina khuishoklaga Varivara nawui vangda chigatda khalei saikorala Varivara nawui wungram reisangkhavai ngasāngasakmilu. Varivara, kachikathāna mingailāk sālala mamirarmada, wuklung mang eina chigatda khalei zangsākha Varivara nao nana khakhuimida, ithumwui kachigat kha nawui wungramwui vang sāvaimilu. Varivara, khayāngli chigatmida khalei hanthing hanrā sukailan saikorala Varivara nawui lumashan khami, leishi khami manga eina Varivara nana yada khakhuimilu. Kala chilāngmida Varivara, church wui ot manga reisangkhavai da Varivara, otram ngathāmida khaleiya yaron ngalā saikorala phasā khamathā sangmida, Varivara pingpangmida ot sālaga Varivara nawui wungramwui vang sheba sākashapa naongarā avalan sāngasakmilu. Chigat kahai lan saikora hi Varivara nawui mingli lan chumli kasāng tharanla Varivara nana thangthang lan chum chi chumsang mamān ngasakda, church ot mangala, kala Varivara manglā kaphālila apong ngatateidali nawui ngasokhui lumashan khami chi tāshungmilu da nawui ming singda kapona. Lan singmibingwui tungla Varivara ning kathar, Varivara khamashung khangarong eina ot sāda Varivara nawui pheisā hi mida khalei lan hi Varivara nawui wungramwui vang lākkida Varivara singlaga Varivara church hi reisang haksangmira ngasakmilu. Kala narao ithum saikoralila Varivara lemkahai atamlila chungmei kharā mishap khavai, kala Varivara ithumwui wuklung ningyāng saikorala Varivara nali horsangda, nali chigatda otram ngathākhavai somilu da saikora hi Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Ningshira pam. Arui ithor program li shiruk khuimikahai saikorali Varewui sokhami mapā sokhami tāshungmiranu. Khangachang laali tail number 468, khangachang seihā hi pastor na khuimira. Choir na thānlaga yaruibing ninglo shina, kakup laali 468 tangsa. Proho Jishu Khrista, nawui leikashi chi ithumli tamchitheimilu. Nawui eina thangthang shikhuida, nawui leikashiwui lungli ithum ringphāke. Nawui leikashi shākhi khamiya Avāva sāke. Manglā Kathara, na ithumli chipemmida, Proho, i nawui mangāli khipākhala da theida kharinga, nali hamsangda kharinga, iwui sāshap pangshap nana somida mikahai sinā lupā lanla, talent saikora nali horsanglaga, nali chihānlaga kharinga, manglāna thānkhami, ngayurkhami, chizukhami wui athishurda kharinga, nawui rao, naomayara, naongalāva, Khristawui vang kharinga yarkhok lākhok Avāva ithumli khangasha ngasakmilu. Ara Varivara, nawui leikashi, naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami, nganaokhami, ngakuikhami chi ithumwui tungli leichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen.